Уӕ райсом хорз! Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Мӕнӕ боны саутӕм ӕркастӕн, Арсен. Ӕмӕ дзы цы фыссынц цымӕ? Бирӕ цыдӕртӕ. Абон у ӕвдӕм май цыппӕрӕм. Синоптиктӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй абон кӕндзӕн уаргӕ. Ма ферох кӕнут уӕ зонтиктӕ. Уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр газеты фыссынц, Оля. О, Арсен! Кӕд ӕмӕ абон хабӕрттӕ фылдӕр социалон хуызтӕй базонӕм, уӕддӕр ӕз мӕ ахуыр нӕ халын, уарзын газетты сыфтӕ рафӕлдахын. Диссӕгтӕ! Фӕзминаг хъуыддаг. Ӕз дӕр уӕдӕ райсомӕй уарзын бынӕттон радиостанцимӕ хъусын. О, Арсен, уӕдӕ абон радиойы бон кӕй у, уый зоныс? Нӕхи физик Александр Попов ацы бон 1195 азы дунейы фыццаг рабӕрӕг кодта, телтӕй уылӕнтӕ ӕхсӕн кӕй ис, уый. 1945 азы Советон Цӕдисы сбӕрӕг кодтой радиойы фӕндзай азы юбилей, ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ ӕрвылазон бӕрӕгбон сси. Уӕдӕ уӕд Оля радиойы юбилей баиу Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахизимӕ. Внимание! Говорит Москва! Передаем важное правительственное сообщение. Стӕй иу азы размӕ Юрий Левитаны хъӕлӕсӕй советон адӕм базыдтой, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст кӕй райдыдта. Ацы ныхӕстӕ алырдыгӕй хъуыстысты. Немыцы ӕрбабырсты фыццаг сахатӕй райдыдта сӕ ӕнӕрынцой куыст дзыллон информацийы фӕрӕзтӕ. Уацтӕ афойнадыл кӕй цыдысты, уый фервӕзын кодта сӕдӕгай адӕмы сӕ цард. Репродуктортӕй та цы зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ хъуыстысты, уыдон уыдысты ныфс ӕмӕ ӕууӕнчы цырӕгътӕ. Фронты фӕсчъылдымы чи архайдта, уыдонӕн радио сси бастдзинады мадзал ӕмӕ фыццаг хабархӕссӕг. Радио куыста Ирыстоны дӕр. 1945 азы дыууын дыккӕгӕм июнӕй ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл хъуыстысты бирӕгай ӕрмӕджытӕ. Ӕнӕхъӕн бон микрофоны раз лӕууыдысты фӕскомцӕдисы ӕмӕ советон кусджытӕ, куыстады раздзогтӕ ӕмӕ аивады архайджытӕ. Радиокомитеты кусджытӕ хъусын кодтой бынӕттон ӕмӕ ӕппӕт Цӕдисы хабӕрттӕ дӕр. Бирӕ уынгтыл сӕвӕрдтой репродуктортӕ, ӕмӕ уыдоны фӕрцы адӕмӕн фадат фӕци алы бон дӕр Мӕскуыйы хабӕрттӕ хъусын. Кӕд ӕмӕ немыцӕгтӕ хӕстӕг куы уыдысты Дзӕуджыхъӕумӕ, уӕд радиойы эвакуаци скодтой хӕстон гуырдзиаг фӕндагыл, уым ын ссардтой бынат ӕмӕ уырдыгӕй дӕр ӕрвылбон хъусын кодтой республикӕйы цӕрджытӕн фӕстаг хабӕрттӕ. Ирыстоны адӕм стырӕй чысылӕй сыстадысты Фыдыбӕстӕ знагӕй бахъахъхъӕнынмӕ. Ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, уӕлахизы ныхбынӕй чи хсыдта, уыцы хӕстон уацхӕсджыты тыххӕй дӕр. Фыццаг бонты Цӕгат Ирыстоны радиокомитеты кусджытӕй фронтмӕ ацыдысты цыппарӕй. Сӕ микрофонтӕ хӕцӕнгӕрзтыл чи баивта, уыдоны нымӕц уыд 171 адӕймаджы. Уыцы уӕлахиздзауты фӕлтӕр ӕрбаййӕфтам сӕ мах кусгӕ ӕмӕ цы бӕрӕгбон нын балӕвар кодтой, диссаджы бӕрӕгбон, иннӕтӕн дӕр уый радта цӕрӕнбон. Ӕмӕ дзы ӕрмӕстдӕр зӕгъдзынӕн дыууӕйы тыххӕй. Дзугаты Барис, энциклопеди. Нӕ уыд фыццаг, фӕлӕ фыццӕгты сӕрты каст. Иннӕ Цӕгӕраты Гиго 100 зарӕгӕй фылдӕр балӕвар кодта нӕ дзыллӕйӕн. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны паддзахадон телекомпани сбӕрӕг кӕндзӕн ӕртӕ юбилейы. Кинойы куыстыл сӕххӕст уыдзӕн 60 азы, телеуынынадыл 65, ӕвдӕм майы йӕ 95 аз ххӕст кӕны радио дӕр. 11 азы размӕ телерадиокомпанийы директор Хъуысаты Тимур уынаффӕмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кодтой, радиокусджытӕй хӕсты быдырмӕ чи ацыди, уыдоны номхыгъд. Сӕ номыл радио ӕмӕ телеуынынады кӕрты сагъд ӕрцыдысты 171 талайы. 95 азы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг стыр ӕмгъуыд у, ӕмӕ йӕм мах нӕхи тынг ахсджиагӕй цӕттӕ кӕнӕм. Фӕстаг 11 азы дӕргъы та мӕ цыфӕнды зӕгъын, нӕ радиойы бӕрӕгбон бабастам Уӕлахизы бӕрӕгбонимӕ. Ӕмӕ нӕ бӕрӕгбон хуыйнгӕ дӕр афтӕ кӕны, уырыссагау ӕй зӕгъон, от Дня радио к Дню Победы. 11 азы размӕ нӕ телерадиокомпанийы кӕрты фӕзындис, мӕнӕ мӕ фӕстӕ цы цыртдзӕвӕн ис, уый. 1935 азы ныры онгмӕ радио сси адӕмы уарзондӕр хабархӕссӕг фӕрӕзтӕй иу. Кӕд ӕмӕ рӕстӕг ивдзинӕдтӕ хӕссы, уӕддӕр радиомӕ уарзондзинады уый нӕ фӕбӕрӕг. Ӕрвылрайсом радиойы уылӕнтыл фехъусӕм арфӕтӕ ӕмӕ ахсджиаг хабӕрттӕ. Уӕдӕ кӕдфӕнды дӕр уӕ зӕрдӕ кӕимӕ дзуры, уыдонӕй зӕрдырай ӕмӕ ӕнӕзӕрдӕхсайгӕ ут. Уӕлхурӕй дӕлхурмӕ цы хабӕрттӕ ис, сӕ хӕдуӕлвӕд дзурын нӕ ис ӕмӕ бис. Бокойты Карина, Гаглойты Артур, Туаты Валерия, Гаджиты Давид сӕрмагондӕй равдыст Райсом хорз Ирыстонӕн. Абон у ӕвдӕм май, уый та нысан кӕны ӕмӕ иннӕ бон нӕ бӕстӕ бӕрӕг кӕндзӕн Уӕлахизы бон. Ирыстоны дӕр конд цӕудзысты алыхуызон кадджын мадзӕлттӕ. Цал ӕмӕ цал ӕмдзӕвгӕйы, цал ӕмӕ цал зарӕджы акӕндзысты Фыдыбӕстӕйы хъайтарты номыл, ирон ӕвзагмӕ зындгонд ӕнӕмӕлгӕ зарджытӕ чи тӕлмац кӕны, уыдонӕй иу у Баситы Зӕлинӕ. Абон у нӕ студийы уазӕг. Дӕ райсом хорз, Зӕлинӕ! Дӕ райсом хорз, Зӕлинӕ! Дыууӕ боны фӕстӕ уыдзӕн Стыр Уӕлахизы бон. Нӕ республикӕйы адӕм дӕр тынг сӕхи цӕттӕ кӕнынц, нӕ? Нӕмӕнг афтӕ уыдзӕнис, мӕм тынг сӕхи рӕсугъдӕй цӕттӕ кӕнын. Зӕлинӕ, ды цы мадзӕлттӕ кӕныс ма куыд бӕрӕг кӕндзынӕ нӕ Уӕлахиз бон? Мӕнмӕ гӕсгӕ Зӕлинӕ уыцы бӕрӕгбонмӕ дӕр йӕхи бацӕттӕ кодта, зарджытӕ ратӕлмац кодта ирон ӕвзагмӕ, уӕлдайдӕр Уӕлахиз боны зарджытӕ. Нӕ мӕ уый тыххӕй афӕрсӕм, цы дӕ сразӕнгард кодта уыцы зарджытӕ тӕлмац кӕнынмӕ? Бузныг, кӕй мӕм фӕдзырдтат, ӕцӕгдӕр афтӕ мах дӕр, ӕз дӕр ме мкусджытимӕ, ме мбӕлттимӕ алы хатт дӕр ацы кадджын стыр бӕрӕгбонмӕ нӕхи фӕцӕттӕ кӕнӕм, фӕлӕ мах куыд куыд сфӕлдыстадон адӕм, афтӕ кӕмӕн йӕ бон куыд у, афтӕ цӕттӕ кӕны. Ер мӕнӕн мӕ бон у зарджытӕ тӕлмац кӕн, ӕмӕ та ӕз ацы азмӕ дӕр ратӕлмац кодтон иу зарӕг, уый уыди зырнӕджытӕ. Джызойты Сосланӕй зары. Ам зӕгъдзыстӕм нӕ равдысты кӕрон уыцы зарӕгмӕ нӕмӕнг байхъусдзыстӕм. Нӕмӕнг мах дӕр байхъусдзыстӕм, уӕдӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ дӕр. Телеуынадмӕ кӕсджытӕ. Уымӕй размӕ ма тӕлмацгонд ӕрцыди цалдӕр зарӕджы, уый Уӕлахизы бон, Ӕрдхӕрӕны хӕст, Ивгъуыд бонты хъӕбатыртӕ, Майский вальс, Ӕнӕном бӕрзӕнд. Иуылдӕр сӕ адӕймаг хъуыды дӕр нал фӕкӕны, фӕлӕ иу дӕс зарӕджы бӕрц. Мӕ сӕ ӕнӕмӕнг зарынц абоны бон. Ӕз куы ратӕлмац кӕнын, уӕд ӕй уый ӕрмӕст гӕххӕттыл нӕ ныууадзын, уый тыххӕй мӕ гӕххӕттыл бирӕ чидӕртӕ нӕ бакӕсдзысты, фӕлӕ цӕмӕй адӕмы рӕгъмӕ рацӕуа, уый тыххӕй йӕ хъуамӕ азарой зарӕггӕнджытӕ, хорз зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ йӕ куы ратӕлмац кӕнын исты хӕстон зарӕг, уӕд фӕагурын хорзӕй чи азардзӕни, ома йӕ уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хуыздӕр Цӕмӕй йын йӕ хъуыды нӕ банкъара, уымӕ йӕ боны. Ӕмӕ куыд дӕм фӕзындис ахӕм хъуыды? Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй тӕлмац рагӕй кӕны зарджытӕ нӕ, фӕлӕ уӕддӕр уыцы ахсджиаг темӕ нӕ куыд куыд дӕм райгуырд уыцы Уыцы зындгонд зарджытӕ куыд дӕм райгуырд уыцы хъуыды? Уый цалдӕр азы размӕ Уӕрӕсейы ахӕм цыдӕр конкурс уыди. Уӕлахизы бонӕй алы адӕмы ӕвзӕгтыл азарой. Ӕмӕ мӕм ӕрбадзырдтой, мӕ дам, мӕ ратӕлмац кӕнут. Мӕ зоныс, тӕлмацгӕнӕг нӕ дӕн. Бадзурут тӕлмацгӕнджытӕм, уый тыххӕй мӕ ахӕм зарджытӕ никуы ма тӕлмац кодтон, стӕй сӕм адӕймаг рӕсугъгӕ йӕ ныфс дӕр нӕ фӕхӕссы, уый тыххӕй ма зындгонд сты ӕппӕт Уӕрӕсейӕн уарзон зарджытӕ. Ӕмӕ уӕддӕр афтӕ мӕм цалдӕр боны фӕдзырдтой, ратӕлмац ӕй кӕн. Ӕмӕ йӕ ратӕлмац кодтон, ӕмӕ йӕ арвыстон, уыдис ма дзы цалдӕр тӕлмацтӕ, фӕлӕ афтӕ рауад, ӕмӕ мӕнон равзӕрстой, ӕмӕ, дам, зарӕгыл дӕр хуыздӕр сбадти, ӕмӕ музыкӕйыл. Ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕрбадзырдтой мӕ ноджыдӕр иу зарӕг ратӕлмац ӕмӕ афтӕ симды куы бацӕуа дзы Ой, нӕмӕнг дӕхи зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыдис ӕмӕ абоны онг тӕлмац кӕныс. Фарон 80 азы сӕххӕст ис нӕ, куыд юбилей уыдис нӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕй уыйбӕрц рӕстӕг рацыдис ӕмӕ уым дӕр цавӕрдӕр мадзал уыдис, кӕм бацархайдтай, уый уырыссаг театры уыдис нӕ, ӕмӕ уый кой дӕр ма нын ракӕн. Афтӕ, фароны республикӕ ацыди дыккӕгӕм ӕппӕтдунеон поэтикон фестиваль «Ирон фӕндыр» ӕмӕ уыди арӕзт Уӕлахизы номыл йӕ юбилей кадыл. Ӕмӕ уый фӕлгӕты цалдӕр мадзалы дзы уыди, фӕлӕ дзы иу уыди презентаци чиныгӕн нӕ хӕстон поэттӕ хӕсты быдырӕй чи нӕ уал сыздӕхт, уыдон. Гъер уыдонӕн се мдзӕвгӕтӕ ратӕлмац кодтой Челябинскы сӕхӕм тӕлмацгӕнджыты къордмӕ. Сӕ разамонӕг у Нина Ягодинцева, уый у Челябинскы паддзахадон культурӕйы институты профессор. Йӕхӕдӕг дӕр у зындгонд поэт, ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр ӕй зонынц. Ӕмӕ Ирыстонмӕ тынг хорз цӕстӕй кӕсы ӕмӕ йӕ тынг бирӕ уарзы. Ӕмӕ ахӕм лӕвар скодтой ӕмӕ ратӕлмац кодтой уыцы зынхуыст ирон поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ. Рауагъта йӕ Мӕскуыйы рауагъдад ис Челнок, зӕгъгӕ. Уыдон дӕр ӕй лӕварӕй рауагътой ӕмӕ нын ӕй ӕрластой. Ӕмӕ йӕ презентаци уыди Уырыссаг театры ӕмӕ уыцы Уырыссаг театры уӕд цалдӕр хӕстон зарӕджы тӕлмацӕй уым азарыдысты ӕмӕ афтӕ диссаг у. Нӕм алы рӕттӕй уыди уазджытӕ, нӕ? Уӕрӕсейы алы горӕттӕй, стӕй мӕнӕ нӕ республикӕйы уырдыгӕй дӕр минӕвӕрттӕ. Ма йӕ айразмӕ Дагестаны фысджыты сӕрдар Марина Ахмедова кӕмдӕр сӕхимӕ интервью лӕвӕрдта ӕмӕ уый дзырдта, уым, дам, презентаци уыди, ӕмӕ, дам, афтӕ загъта, на 80%, дам, уыцы зарджытӕ иронау зарыдысты. Ӕмӕ йӕм уый тынг диссаг фӕкасти, ӕмӕ, дам, мах дӕр хъуамӕ хорз хабар у, нӕхимӕ саразӕм. Ӕмӕ махӕн дӕр ӕхсызгон у ахӕм хорз хъуыддӕгтӕ ӕмӕ нӕ сыхӕгтӕ дӕр кӕй хъусынц ӕмӕ Мӕ сын дӕнцӕгӕн кӕй бӕззӕм, уый. Ӕнӕмӕнг уый тынг хорз хабар у, фӕлӕ зонӕм ӕй афтид тӕлмац кӕй нӕ кӕныс, фӕлӕ ма фысгӕ дӕр кӕй ӕмдзӕвгӕтӕ кӕй фыссыс, уый. Дӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ хъуыды кӕныс, Зӕлинӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ алчидӕр хъуыды кӕны. Уый ныффыстон. Мӕ мад хохы дӕргъӕвсаг уыди, мӕ уым куыд ӕрцыд рӕсугъд у. Ӕмӕ уӕд мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ уыди ныр Дӕргъӕвсы тыххӕй фыст, мӕ мын ӕй рауагътой газет «Фидиуӕджы», хъуыды ма йын кӕнынмӕ. Мӕ цал азы цыдис? Уӕд ма скъолайы ахуыр кодтон ӕмӕ мӕм ахӕм диссаджы хабар касти, загътон мын. Цыдӕр диссаг, мӕ гӕсгӕ цӕгдӕр Мӕнг уый диссаг у цӕгӕйдӕр. Ну, афтӕ адӕймаг куы фӕцӕуы йе сфӕлдыстадон фӕндагыл, уӕд афтӕ къӕпхӕнтыл схизы. Иу фӕстӕ республикӕйы газетты уагъд цыдысты, йӕ фӕстӕ та журнал «Мах дуг», ома сабыргай афтӕ ӕнцонӕй кӕдӕмдӕр схизын нӕй. Зӕлинӕ, цалдӕр рӕнхъы дӕ ӕмдзӕвгӕйӕ? Ме мдзӕвгӕйы рардӕм куы цыдтӕн, уӕд зӕгъын, куы мӕ бафӕрсой, уӕд сын цы зӕгъдзынӕн, фӕлӕ йӕ зонӕм ӕнӕ Уӕрӕсе бирӕ хӕттыты ахӕм тыхст уавӕры уыди ӕмӕ абон дӕр не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, фӕлӕ Уӕрӕсе уыдис, ис ӕмӕ уыдзӕн, цыфӕнды дӕр куы уа, уӕд. Ӕмӕ кӕддӕр ныффыстон ахӕм рӕнхъытӕ: Цард нын фӕлварӕнтӕ бирӕ фӕхӕссы, абон дӕр не стӕм зындзинӕдтӕй цух. Царды фӕзилӕнты тохӕй нӕ тӕрсӕм, иумӕ тыхст рӕстӕджы, иумӕ ӕдзух. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон. Диссаджы ныхӕстӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абоны бонмӕ цӕгдӕр тынг хӕстӕг сты, нӕма ис зӕгъӕн, ӕмӕ цӕгдӕр адӕм иумӕ куы уой, уӕд сӕ бон алцыдӕр у бакӕнын. Ӕмӕ ам ноджыдӕр ма мын фӕнды зӕгъын, Зӕлинӕ канд зарджытӕ нӕ тӕлмац кӕны, фӕлӕ Уӕрӕсейы стыр классикты уацмыстӕ дӕр тӕлмац кодта ӕмӕ кӕны. Зӕгъӕм, Пушкины Русланы Людмила нӕм уый тыххӕй дӕр ма нын зӕгъ, куыд дӕм фӕзындис ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, уыцы стыр уацмыс ратӕлмац кӕнай, зӕгъгӕ? Мӕнмӕ ахӕм хъуыды нӕ фӕзынди. Пагӕты Фатимӕ мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ загъта, ахӕм диссаджы мультимедион проект кӕнӕм, Пушкины Руслана Людмиламӕ, дам, мӕ ратӕлмац кӕн. Ӕмӕ йӕ скъолайы кастӕн, мӕ зӕгъын, ӕцӕгӕн ӕнцон уыдзӕни, мӕ зӕгъын, ӕй ратӕлмац кӕндзынӕн, фӕлӕ куы сразы дӕн ӕмӕ йӕм фӕстӕ куы ркастӕн, уӕд ма фӕсмон бӕргӕ фӕкодтон. Ма кӕдӕм дӕ фӕстӕмӕ кӕдӕм. Уый тыххӕй ма уым архайдтой тынг бирӕ адӕм, артисттӕ дӕр, Хуссар Ирыстоны театрӕй дӕр, мӕнӕ нӕхи театрӕй дӕр, Уырыссаг театрӕй дӕр ма жанр уыйбӕрц адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уыцы тӕлмацӕй бирӕ аразгӕ уыди, бирӕ зӕгъгӕ уыцы тӕлмац алыварс хъуамӕ сӕмбырд уыдаиккой. Ӕмӕ цалдӕр мӕйы дӕргъы ахӕм тыхст куыстыл фӕкодтон, раззӕгъгӕ ахӕм тӕлмац, бирӕ цыдӕртӕ ратӕлмац кодтон, фӕлӕ Пушкин йӕ фыццаг бакастӕй аргъау нӕ йын цы йын хъӕуы тӕлмац кӕнынмӕ, фӕлӕ куы ркастӕн уым бирӕ цыдӕр ахӕм лыстӕг хъуыддӕгтӕ уыди мӕ ахӕм фарстатӕ дӕр-иу уыди мӕ уыртӕ Пушкинский музеймӕ дӕр-иу бадзырдтон, уый фарстон, уым ахӕм хъуыдыйӕдтӕ, цӕмӕй йӕ раст ратӕлмац кӕнай, уый тыххӕй ӕмӕ уый ӕнустӕм баззайдзӕни. Ӕмӕ уӕд уыцы презентаци дӕр ын уыди театры, уырыссаг театры, стӕй йӕ районтӕм дӕр аластой. Стӕй ма уымӕй размӕ та ратӕлмац кодтон Лермонтовы демон, уый та уыди ирон театры. Ирон театры сценӕйыл ӕвӕрд ӕрцыдис. Уымӕй размӕ та Бременские музыканты, та Дыууадӕс бандоны дӕр. Дыууадӕс бандоны, стӕй Хуссар Ирыстоны дӕр Тиль, Чехова, Иванов. Мӕ сӕ адӕймаг хъуыды дӕр нал кӕны се ппӕт. Уый мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ, Зӕлинӕ зӕгъы, фӕдзырдтой йӕ, нӕ, цӕмӕй ратӕлмац кӕна, ныр дӕр Фатимӕ йӕм фӕдзырдта, уый куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ талантам надо помогать, нӕ, чи зоны, дӕхимӕ ахӕм хъуыды не рцыдаид, нӕ, фӕлӕ стыр бузныг уыцы адӕмӕн, кӕй, кӕй бацархайдтой, нӕ, цӕмӕй уыцы куыст, стыр куыст бакӕнай. Уыдонӕн дӕр бузныг, стӕй дӕуӕн дӕр, Зӕлинӕ, стыр бузныг. Фатимӕ ахӕм зондджын адӕймаг разынди, ӕмӕ-иу куы уыдта, мӕ бон нал у, бафӕлладтӕн. Ныр цалдӕр мӕ-иу цыдӕр куы тӕлмац кӕна, уӕд адӕймаг куыддӕр химидӕг дӕр ратыхсы. Мӕ мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ загъта, мӕнӕ кӕуылдӕр сӕмбӕлдтӕн ӕмӕ загъта, Зӕлинӕ, цӕй диссаджы тӕлмацгӕнӕг у. Ӕмӕ куыд хорз тӕлмац кӕны. Уый дӕр дын цыдӕр удулӕфт лӕвӕрдта. Цалдӕр бонмӕ-иу афтӕ мӕ зӕрдӕ барухс мӕ та тӕлмац кӕнынмӕ балӕудтӕн, мӕ та афтӕ. Уымӕ адӕймаджы бирӕ нӕ хъӕуы, нӕ? Уымӕй ӕхсызгондӕр ма адӕймагӕн хъуамӕ цы уа. Уӕлдайдӕр та сфӕлдыстадон адӕймагӕн. Сфӕлдыстадон адӕймагмӕ мӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ӕхцайы фӕрӕзты кой куы кӕнӕм, уӕд бирӕ цыдӕртӕ йӕ бон бакусын нӕу. Уыцы хорз ныхас, уыцы хъарм ныхас ӕвгъау кӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъӕуы. Уый ӕрмӕст мӕнӕ литературӕйы кой нӕ кӕн, фӕлӕ зарӕггӕнджытӕ, чи ныв кӕны, уыдон се ппӕт дӕр рӕвдауын сӕ хъӕуы ӕмӕ сӕ цас фылдӕр рӕвдауай, уыйас фылдӕр дын скӕндзысты. Тынг раст зӕгъыс, Зӕлинӕ, стыр бузныг дын зӕгъын дӕ рӕсугъд арфӕтӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн ацы рӕсугъд бӕрӕгбон. Фыццаджыдӕр сабырдзинад уӕд, уый тыххӕй ма дуне сабыр куы уа, уӕд алцыдӕр уыдзӕни. Литературӕ дӕр, музыкӕ дӕр, ныв дӕр кӕндзысты, заргӕ дӕр кӕндзысты, чындзӕхсӕвтӕ дӕр кӕндзысты ӕмӕ куывдтӕ дӕр кӕндзысты ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕм ӕнӕниз уӕнт, ӕнӕмаст уӕнт ӕмӕ цы кад нӕм ис, уыцы кадыл та ма ноджы фылдӕр кад куыд ӕфтауа бонӕй-бонмӕ. Бузныг дын, Зӕлинӕ. Ай у Плиты Исӕ мӕнӕн мӕ фыды мады хӕрзӕфсымӕр. Ого. Мӕнӕ ай та? Ай Хаджи Умар, да? Хаджи Умар, Мамсыраты. О, тынг раст. Ай зонын ӕй, фӕлӕ йын йӕ мыггаг хорз нал хъуыд. Хи райдыдта. Хитагуров. О, тынг раст, тынг раст. Хитагуров. Худинаг у, фӕлӕ нӕ зонын. Мынай Шаплиев у, иннӕты та нӕ зонын. Это Плиев, а это Аджим Мурат Мамсыров. А это А это кто? Хитагуров. Саплиев. Пятища тынг раст, мынай та? Мамс. Мо-хо-хо. Мамсыров. Мамсыров. Ай та? Ай та Плиевиса. Иннӕты нӕ зонын бахатыр кӕн. Нӕ зоныс? Плиеви Мамсуров. Тынг хорз, бузныг дын. Да, вот он на Алагирском, на Алагирской школе нарисован. Это же Иса Плиев. Теуголӕ газет каст нӕма фӕдӕ, цӕуылдӕр хъуыды кӕныс? Ой, Арсен, уый нӕ зоныс ды, фӕлӕ уалдзӕджы кӕрон дӕтты фадат диссаджы астрономон фӕзынд фенынмӕ. Куыд фӕссынц, афтӕмӕй ӕрмӕстдӕр цалдӕр азы иу хатт ӕрцӕуы. Арвыл уыдзысты дыууӕ ӕххӕст мӕйы, метеориты къӕвда йӕ тӕккӕ тӕмӕны бацӕудзӕн ӕмӕ цалдӕр планетӕйӕн уыдзӕн Хуримӕ ӕввахс фембӕлд. Ӕппӕт уыдӕттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц космос чи уарзы, уыдонмӕ. Диссӕгтӕ! Хуымӕтӕг цӕстӕй сӕ фенын уыдзӕн цыма ӕви телескоп хъӕуы? Уый дын нӕ зӕгъдзынӕн, уый зоны нӕ уазӕг, нӕ абоны уазӕг у нӕ планетарийы директор Челдыты Зӕлинӕ. Дӕ райсом хорз, Зӕлинӕ! Дӕ райсом хорз! Дӕ райсом хорз, Оля, Арсен. Фыццаг дын арфӕ ракӕнӕм нӕ профессионалон бӕрӕгбоны тыххӕй арфӕ кӕнӕм, мӕ зӕгъ, фыццаг куыд уӕхи цӕттӕ кӕнут ацы бонмӕ? Мӕнӕ цы цымыдисдзинӕдты кой ракодтай, уыдоны тыххӕй бафӕрсын хъӕуы нӕ ахуыргӕнӕджы, нӕ астрономы. Мӕ уын уый бӕлвырддӕр радзурдзӕн, цы фендзыстӕм мӕ куыд фендзыстӕм, вӕййы афтӕ мӕ цӕстӕй дӕр сӕ фенӕн вӕййы уыцы цымыдисдзинӕдтӕ, вӕййы афтӕ мӕ та телескоп скусын кӕнӕм мӕ сӕм фӕкӕсӕм. Ӕмӕ зӕгъӕм, исты мадзӕлттӕ вӕййы бӕрӕгбоны фӕдыл, цӕмӕй ӕртымбыл вӕййынц адӕм? Ацы бон дӕр уыдзӕн нын гом дуартӕ. Кӕйдӕриддӕр бафӕнда йӕ бон кӕмӕн суа ӕрбацӕуын ӕмӕ фенын нӕ скъола, нӕ планетарий, музей, уыдоны табуафси сын зӕгъын. Уыдоны телеуынадмӕ кӕсджытӕн дӕр зӕгъӕм, нӕ абон сын ахӕм фадат ис ӕмӕ нӕ планетарий ма цӕуой ӕмӕ цавӕрдӕр цымыдис мадзӕлттӕ феной. Ӕз ма уӕдӕ уый дӕр зӕгъдзынӕн ӕмӕ афтид телеуынад кӕсджытӕн нӕ, фӕлӕ ма мӕхицӕн дӕр ис фадат, абон хъуамӕ ацӕуон ӕмӕ фенон. Хъыгагӕн дзы Хъыгагӕн дзы мӕхӕдӕг никуыма уыдтӕн. Хонын уӕ. Зӕлинӕ, стӕй ма мах ӕмбӕлӕм нӕ ӕвдӕм майы, фӕлӕ дыууӕ боны фӕстӕ, куыд зонӕм, афтӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр стыр бӕрӕгбон бӕрӕг кӕнынц Уӕлахизы бон нӕ, ӕмӕ уыцы бӕрӕгбонмӕ та уӕхи куыд цӕттӕ кӕнут ӕмӕ цавӕр мадзӕлттӕй пайда кӕндзыстут? Ацы бонтӕ Нӕ ныхӕстӕ сывӕллӕттимӕ иууылдӕр сты, мӕнӕ цы уӕлахиз ӕрцыдис, уыцы уӕлахизы кой. Нӕ фыдӕлтӕ цы аргъ радтой, цӕмӕй ацы уӕлахиздзинад ӕрцӕуа, уыдоны кой кӕндзыстӕм. Ерманы куы зӕгъӕм, планетарийы та нын цы мадзӕлттӕ уыдзӕн, ис нӕм иу ахӕм акцийӕ схонӕм, зӕрдӕмӕ тынг хӕццӕ кӕны. Мӕнӕ цалдӕр боны размӕ райдыдтам, Левитан-иу куыд дзырдта, цы-иу дзырдта йӕ ацы бонты, мӕнӕ Уӕлахизы боны йӕ хъӕлӕс Уӕлахизы бонмӕ, хӕст Уӕлахизы бонмӕ цы йӕ хъӕлӕсӕй цыдӕриддӕр дзырдта, уыдон мах дӕр скусын кӕнӕм, хъӕрӕй йӕ ныхас ын мӕнӕ громкоговоритель куыд уыди. Ӕнӕмӕнг сывӕллӕттӕ байхъусынц. Алы экскурси дӕр райдайы уыцы мийӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг стыр куыст у Арсен, уымӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныр сабитӕ нӕ, иуылдӕр нӕ зонынц Фыдыбӕстӕйы стыр хӕсты хабӕрттӕ нырма, фӕлӕ уе скъолайы руаджы нӕ уыцы зонындзинӕдтӕ сӕхимӕ хӕстӕгдӕр кӕнынц ӕмӕ уый тыххӕй сымахӕн бузныг. Цы зӕгъынмӕ хъавын? Афтӕ нӕ зӕгъин, сывӕллӕттӕ нӕ зонынц, Тӕккӕ скъолайы стыр куыст кӕнынц. Скъолаты, рӕвдауӕндӕтты, алы ран дӕр сывӕллӕтты кӕм хъомыл кӕнынц, уым ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ чи кусы, уыцы бынӕтты тынг стыр куыст кӕнынц. Дзӕвгарӕй зонынц сывӕллӕттӕ, цы бон уыдзӕн мӕ куыд уыдзӕн, фӕлӕ ма Ноджы иу хатт сын зӕгъӕм ӕмӕ сын ӕй фехъусын кӕнӕм, фӕстаг къахдзӕфтӕ советский арми цавӕртӕ кодта ӕмӕ адӕм куыд ӕнхъӕлмӕ кастысты уыцы къахдзӕфтӕм, уӕлахиздзинадмӕ цӕмӕй бахӕццӕ уӕм. Ӕмӕ мӕнӕ йӕ мӕхӕдӕг ӕй куы фехъусын уыцы хъӕлӕс, мӕ зонын, сывӕллӕттӕ дӕр ахӕм ӕнкъарӕнтӕ сӕм вӕййы. Чидӕриддӕр фехъусы, уыдонӕн Зӕрдӕ суынгӕг вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Зӕрдӕ суынгӕг вӕййы уый дӕр, уый дӕр иу, фӕлӕ вӕййы тынг ӕхсызгон фехъусын ӕмӕ йӕ гыццыл бамбарынц нӕ фыдӕлтӕ сӕ зӕрдӕты цы уыди, уыцы рӕстӕг. Уыцы минут-иу цӕуыл хъуыды кодтой, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сын уыдис. Зӕлинӕ, кӕдӕй цалцӕггонд ӕрцыди планетарий, уӕдӕй дӕ бон зӕгъын у, мӕ сывӕллӕттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр цӕуынц? Уӕдӕ йӕ куы йӕ зӕгъон, уӕд иу сӕдӕйы бӕрц нӕм уыдис ахуыргӕнинӕгтӕ, куы байгом стӕм, уӕд йӕ минмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Уый мӕнӕ ахуыр нӕм чи кӕны, уыдон. Фӕлӕ нӕм экскурситы чи рбацӕуынц, уыдон та бирӕ минтӕ сты. Иу 7000 нӕм афӕдзӕй ӕрбацӕуынц сывӕллӕттӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ. Ма цӕимӕ баст у, куыд дӕм кӕсы, Зӕлинӕ, куыд рекламӕйӕ пайда кӕнут, куыд ӕви мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц нӕ сарафанное радио, чидӕр кӕмӕйдӕр фехъуыста ӕмӕ уый дӕр бафӕнды, зӕгъгӕ. Бирӕ кусӕм уыцы хабарыл, цӕмӕй нӕм фылдӕр сывӕллӕттӕ цӕуой, фылдӕр адӕм. Скъолатимӕ дӕр кусӕм, ахуыргӕнджытимӕ дӕр кусӕм. Мӕнӕ телеуынады арӕх фӕзынӕм, кӕд нӕ федут. Стыр бузныг уый тыххӕй. Уый сымахӕн стыр бузныг. Нӕ куыст нын кӕй парахат кӕнут, ӕнӕ сымахӕй махӕн нӕ бон бирӕ цыдӕртӕ нӕ бауаид. Мӕ иумӕ кусдзыстӕм, нӕ? Кӕрӕдзийы мбаргӕ, нӕ? Иумӕ кусӕм. Зӕлинӕ, цавӕр мадзӕлттӕ ма конд уыдзӕн абоны бон уӕ бӕрӕгбоны? Чи нӕм ӕрбацӕуа, се ппӕтӕн дӕр радзурдзыстӕм планетарий. цы у, уый. Цы цымыдистӕ нӕм ис, цы мадзӕлттӕ нӕм ис, бавдисдзыстӕм сын кинотӕ. Мӕнӕ Оляимӕ ныхас кодтам. Рагӕй кусӕм иу цалдӕр азы Ассоциация планетария в России. Ӕмӕ уыдон аразынц кинотӕ ӕмӕ нын сӕ балӕвар кӕнынц, цӕмӕй сӕ мах сывӕллӕттӕн ӕвдисӕм ӕмӕ нӕм чи ӕрбацӕуы уазӕгуаты, уыдонӕн. Ӕмӕ абон уыцы кинотӕ ӕвдисдзыстӕм парахатӕй, радзурдзыстӕм, цавӕр цымыдисдзинӕдты кой кӕнӕм, планетарийы кой дӕр ракӕндзыстӕм, фӕлӕ алы хатт дӕр ӕнӕмӕнг афтид планетарийы кой нӕ фӕкӕнӕм, фӕлӕ радзурӕм не скъолайы тыххӕй, нӕ музей бавдисӕм, цыдӕриддӕр нӕм цымыдисдзинӕдтӕй луноходӕй, модель солнечной системы ӕмӕ спускаемый аппаратмӕ дуне цыдӕртӕ. Кӕд сӕ нӕ зонут, уӕд сӕ фенын хъӕуы. Уыдоны кой сын ракӕнӕм. Фӕлӕ нӕ сӕйрагдӕр ныхас фӕцӕуы планетарийты тыххӕй. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ цавӕрдӕр зындзинӕдтӕ дӕр феййафы, нӕ куыст афтӕ у, ӕмӕ дӕ бон у уыдоны тыххӕй дӕр зӕгъын. Оля, куы кусай, уӕд дӕ зындзинӕдтӕ, ахстиат цыдӕр хабӕрттӕ ӕрцӕуы. Бынтон бӕлвырд дзӕбӕх нӕ кусы нӕ оборудование планетарий, фӕлӕ архайӕм, цӕмӕй йӕ сдзӕбӕх кӕнӕм. Еры нӕ зӕрдӕ дарӕм ахуырады министрадыл, ӕххуыс нын кӕндзысты, куыддӕр сӕм мадзӕлттӕ фӕзына, афтӕ, ӕмӕ нӕ планетарий хуыздӕр мӕнӕ цы куыста, уымӕй хуыздӕр хъуамӕ скуса. Фӕлӕ уыдонӕй уӕлдай нӕм кӕд исти истӕмӕй фӕкӕсын йӕ хъом у, уӕддӕр нӕ нӕ зӕгъдзыстӕм. Цы ма зӕгъынмӕ хъавын, тынг цымыдис планетарий нӕм ис. Ахӕм бынӕттӕ мӕнӕ Северо-Кавказский регионы мах йеддӕмӕ никӕмӕ ис. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ нывыл куыд, зӕгъгӕ, куыд хъӕуы дарын, афтӕ йӕ хъуамӕ дарӕм. Мӕ махӕн нӕ бон цы у, уыцы амӕлттӕй пайда кӕнӕм, рӕсугъдӕй дарӕм, фӕлӕ нӕ хуыздӕр фӕхъӕуы. Ам мӕнӕ кӕд ма планетарий кой кӕнӕм, нӕ уӕд нӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн дӕр уыцы ӕрмӕгмӕ бакӕсыны фадат ис, ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй бакӕсын. Ӕнӕмӕнг. Зӕлинӕ, стыр бузныг дын зӕгъӕм, кӕй саккаг кодтай абоны бон нӕ эфирмӕ. Иу хатт дӕр ма дын арфӕ кӕнӕм уӕ бӕрӕгбоны фӕдыл, уӕдӕ Уӕлахизы бӕрӕгбоны фӕдыл дӕр. Дӕ рӕсугъд арфӕтӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй нӕ бӕсты уа сабырдзинад, алчидӕр уӕд ӕнӕниз ӕмӕ амондджын. Стыр бузныг дын. Дзӕбӕх ут. Уӕдӕ абон Арсен нӕ равдысты дзурӕм Уӕлахизы боны тыххӕй нӕ, уый стыр бӕрӕгбон у ӕмӕ нӕ уацхӕссӕг Гӕбуты Альбинӕ дӕр бацӕттӕ кодта чысыл ӕрфарст. Бакӕсӕм ӕм. Ӕнӕмӕнг ӕм бакӕсӕм. Зӕгъ-ма, мӕнӕ лӕппу, адон кӕм сты, уый зоныс? О, да. Ӕмӕ кӕм? Мӕнӕ дын Джиджел. Ай кӕд Алагиры. Ай мӕнӕ... Тынг раст. Мӕнӕ хъӕуы, Майрӕмададжы. Зоныс, мӕнӕ ацы цыртдзӕвӕнтӕ кӕм сты, уый? Нӕ, нӕ зонын. Ай у Джызӕл, Алагир ма Зоны, зоны. Майрӕмадаг. Гизель, Алагир, Майрӕмадаг. Нӕ зоныс? Не зонын. Иу дӕр дзы нӕ зоныс? Мӕнӕ хай, мӕнӕ танчива кӕсы, нӕ зоныс? Ай мӕнӕ у автостанци. Алагир. Алагирский автостанци. Мӕнӕ хай та? Ой, нӕ зонын, честно. Ай у, по-моему, церковь раш. О, уый дӕр Алагир. Иу дӕр дзы нӕ зоныс? Не, Мӕнӕ не. ацы танк кӕм лӕууы, уый зоныс? А, Т-34-85. О, кӕм и? А? Алагир. Уладжыры тынг раст, тынг раст. Нӕ разцӕвгӕй нӕ зонын. Мӕнӕ хай нӕ зоныс, мӕн афтӕ мын бакӕс. Тяжелый, тяжелый, молодец. Мӕнӕ хай та кӕм и? Нафтем бакӕс. Владикавказы. Алла. Алагир. Тынг раст. Мӕнӕ хай та? Ой, сейчас я вспомню. Зонут ӕй? Танк. Чулочни разные. Да, да. А вот это Алагир. А, Алагир нӕ зоны. Джызӕла? Джызӕл, мӕнӕ мӕнӕ та. Зоныс ӕй, мӕнӕ танк кӕм лӕууы. Алла. Алагир, но я зонын, честно. Мӕнӕ та. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, нӕ фембӕлд уын ӕхсызгон ӕмӕ цымыдиссаг кӕй уыд. Уӕлахизы бонмӕ баззад дыууӕ боны ӕмӕ йыл ӕнӕ фыдбылызӕй сӕрыстырӕй сымбӕлут. Знагимӕ ӕнӕ гӕрзтӕй хӕцын зын уыд, фӕлӕ зарӕг дӕр хотых уыд. Кӕд дзӕвгар рӕстӕг рацыд Уӕлахизы бонӕй, уӕддӕр истори ӕмӕ йӕ зарджытӕ махӕн сты табуйаг. Хӕстон зарджытӕ махӕй рохгонд не сты ӕмӕ хъуамӕ афтӕ уа. Фӕкӕсы хатт мӕнмӕ ӕмӕ хӕстонтӕ, Зынгхуыстӕй тохы чи баззад кӕддӕр, Нӕ ацыдысты а зӕххӕй бынтондӕр. Фӕлӕ цӕрынц зырнаджытӕй ныр дӕр. Ӕмӕ нырма уыцы дард рӕстӕгӕй Тӕхынц ӕмӕ сӕ хъӕлӕс нӕм хъуысы. Ӕмӕ кӕд арӕх уый тыххӕй уынгӕгӕй Ӕнӕсымӕй уӕларвмӕ мах кӕсӕм. Тӕхынц, тӕхынц зырнӕджытӕ ӕмхуызон. Тӕхынц фӕлладӕй тар фӕлмыты хсӕн. Ӕмӕ сӕ рӕнхъы иу бынат ӕвдӕлон. Ӕвӕццӕгӕн, уый баззади мӕнӕн. Ӕрлӕудзӕн бон ӕмӕ уӕларвы риумӕ Фӕтӕхдзынӕн цъӕх мигъты хсӕн ӕз дӕр. Кӕндзынӕн ленк зырнаджытимӕ иумӕ Ӕмӕ хъуысдзӕн уӕм а-зӕхмӕ мӕ хъӕр. Фӕкӕсы хатт мӕнмӕ ӕмӕ хӕстонтӕ Зынгхуыстӕй тохы чи баззад кӕддӕр, Нӕ ацыдысты а зӕххӕй бынтондӕр. Фӕлӕ цӕрынц зырнаджытӕй ныр дӕр.